Tõni Tšauk, täna teeme sellise võiks asja nagu Walk and Talk. Oleme Järve tervise rajal. Käime üle kolm põhjust, mis sa võiks osta selle uue Xiaomi 14 telefoni. Ja kolm põhjust, miks sa seda telefoni võib-olla ostma ei peaks. Kus juures see sama video on praegu see uue Xiaomiga filmitud. Audio võtan praegu siit, ilm on natuke tuuline. Aga Xiaomi lendal on ka softis eraldi funktsioon, mis aitab seda tuulemüra vähendada. Esiteks, mis mulle telefoni juures meeldib, on see, et puht subjektiivselt minu arust on ilus. Ta on väga käepärane, tal on 6,36 tolline LTPO OLED ekraan, mis ühtlasi tähendab, et tal on värskendussagedus 1-120 Hz. Kui ekraani peal asjad liiguvad kiiresti, siis see on hästi sujuv. Kui ekraani peal on pigem selline staatiline pilt, siis tõmmutakse värskendussagedus hästi alla, et ka telefoni akku kestaks kauem ja paremini. Ekraani maksimumeredus on 3000 nitti, kui kunagi peaks üldse siit hallist olnusest päike välja tulema. Telefoni on võrdlemis mugav käes hoida, tal on sellised pigem kumerad servad. Ta ei ole selline suur kandiline kast nagu iPhone, mis siis minu jaoks nagu ei meeldi pigem. Mis on natuke 50-60 on tema taga külg, see on klaasist ja peegel võtab näpu helge külge, pigem minu jaoks on nagu nõu. Xiaomi puhul pead alati ka kindel olla, et nad panevad sulle karbiga kaasa silikonist ümbrise, et telefon on säiliks. Teisena. Telefon on väga kiire, igas mõttes. Tal on karbis kaasas 90-wattine laadija, võibolla see kiirem kui see rong, mis tähendab, et juhtmega laadides saad telefoni täis rullis saani poole tunniga ja juhtmevaba laadimist toetab tal osa 50-wattist ja see läheb telefoni omakorda täis 45 minutiga. Võrduseks siis näiteks tavaliste MacBook Prode laadijad on üldjuhul 65-90 watti, et see juba natuke näitab, mis asjaga tegu on. Lisaks on telefoni sees kõige uuem Snapdragon 8 Gen 3 protsessor, mis tähendab, et telefon saab kõikide nõudlike asjadega saab hakkama. Olgu see kõik töötlused, mängimised, surfamist, brausimised, telefoni läinud isegi minu käes kuumaks, nii et see on väga hea. Ja kiiruse poole pealt viimane asi on see, et ta toetab ka Wi-Fi 7. Ehk siis teoorias interneti kiirusid kuni 3,6 gigabitti sekundis. Väga tõenäoliselt sul ei ole nii kiiret interneti, mul ka ei ole. Kolmandaks saab plusside poole panna telefoni kaamerad. Tal on taga üle neid kolm tükki. Kõik on 50 megapikselised. Üks on tavaline lainurk, üks on ülilainurk ja üks on 3,2-kordse optilise zoomiga telefotokaamera, mille tegelikult maksimum zoom on kuni 60 korda. Kuigi minu jaoks alati natuke kahtel, et missugused inimesed seda päris maksimumi kasutavad. Kaamerad on tehtud koostöös Leicaga ja nad on tarkvara poole pealt on nad ka ikkagi täiesti top notch. Saad isegi valida, kas sa tahad Leica Authentic või Leica Vibrant stiilis pilte. Ehk siis, kas on sellist naturaalsemad värvid või natukene rohkem sellised särtsakad. Appis on ka eraldi režiimid professionaalse pildistamise jaoks. Saad kõike fine tunida, saad teha pilti isegi raw formaadis. Komplektina on tegu väga heada kaameratega. Dünaamiline ulatus on hea, värvide töötlus on minu silmis täpne. Näiteks ülilainur kaamera vaatenurk on tõesti väga lai. Kaamera appis heitab numbriks 0,6, kuid reaalsuses on see isegi laiem field of view kui Samsungi 0,5. Miinuste poole pealt, mis mulle Xiaomiga ei meeldi, on see, et ta paneb sulle väga palju sellist kasutuid appe sisse. Xiaomi enda appipood, Xiaomi Community, Fitbit ja veel 10 erinevat appi, mida reaalsuses ütleks, et vähemalt mina ja enamik inimesi tahaks uskuda, et ta tegelikult ei kasuta. Enamiku neist saab siiski maha installida ja telefonis on 512 GB sisemälu, nii et ruumiga otseselt muret ei ole. Teine miinus, võibolla ta on natuke otsitud, võibolla mitte, aga HyperOS, ehk siis vana nimega MIUI Xiaomi enda kasutajaliides, on natuke harjumatud. Tal on sellist Hiina lõhna küljes, nad proovivad mõistagi Apple'it kopeerida nagu ikka. Tal on kenad animatsioonid, aga on ka palju asju, mis saaks olla tunduvalt kasutajasõbralikumad. Näiteks kui võtad lahti kiirvalikute menüü, siis seal on lihtsalt ikoonid. Sul ei ole seal ühtegi teksti, mis täpselt, mis asja seal tegema peaks ja ma siis pean hakkama nuputama, et mis see nup teeb. No sorry, pigem ei. Aga kes on varem Xiaomi kasutanud, siis tema jaoks ma arvan, et see on kõik teada tuttav ja pole midagi hullu. Ja kolmandaks, ehk isegi kõige olulisem asjana, on telefoni hind. Xiaomi 14 tuleb turule 1990 eurost, mis paneb ta otseselt konkureerima Samsung S24
ja iPhone 15-ga tavalisega. See on jaoks päris huvitav samm, kuna tavaliselt nad teevad telefoni, mis on pigem seal 300-600 euro kandis, on väga head. Samal ajal pakub sulle Xiaomi ikkagi 512 GB sisemälu ja lanseerimis pakkumisega. Sinne huvitav sõna natukene. Saad endale kaasa 43 tollise teleka, mis peaks olema väärtusega senne ka 330 eurot. Pole üldse paha diil, kui sul peaks olema, ma ei tea, kuskil väiksesse tuppa telekat vaja isegi. Nii, aga kokkuvõttes need 3 plus ja 3 miinust. Plussid on tegelikult ikka päris prisked. Sul on väga ilus telefon, tal on väga hea koostekvaliteet, tal on väga võimekad kaamerad, tal on üli kiire laadimine, ta on reaalne top of the top, ei ole ühtegi valet. Ja need miinused, ma ütlen, et tegelikult nende saab ümber, kui natukenegi tahta. Mul on kusjuures seda järve ringi veel kilomeetri minna, nii et saate rahulikult oma ette edasi mõelda, et kas see telefon on väärt oskust või mitte. Vaat, tšau pakka!